¿Cómo suena el español? Continuación. Mamá, madre, máquina, mensaje, mente, mecánico, milagro, mitad, minero, monja, montaña, moneda, Mustafa, muñeco, múltiple, nada, navegar, naranja, necesidad, negro, nene, nicotina, nitrógeno, ninguno, novato, noviembre, novedad, nuevo, nuez, nutrición. Fíjate en el tilde. Núñez, niño, niñez, ña, ñe, ñi, ño, ñu. Y esto solo vas a usarlo en sílabas intermedias. Al inicio nunca. Paquete, pan, pato, pescado, pensar, pepino, pica, piso, pimienta, poco, pozo, poner, puede, puente, público. Queso, quedar, quién, quizá, quiero. Rápido, Ramón, raja. Remedios, región, regio. Rinoceronte, rico, rival. Rodilla, romero, rogar. Rudo, rústico, rumiante. Sabio, sabor, salubridad. Semejante, seco, sermón. Silla, situación, simple. Solo, soldado, sorpresa. Suave, suficiente, superado. Talco, tabaco, tamaño. Temor, tensión, techo. Tipo, tímido, tinieblas. Tocar, Toledo, torneo. Tuna, turco, Tulancingo.